nizahe ngorane mwaciyemo kugira ngo video mare amezi yose itarasohoka? Nuko twakoze ibintu bidusaba ubushobozi tudafise. Ugize ikibazo uce yegereza abatoyi bawe kugira ngo babe ugwitwazo. Usuzana yamarira ngo yakera. Nje nije Imana ica kuri jewe nkemura ibibazo by'abatonya banje. Sibo sije noca kuri bogira bakemura ibibazo byanje navyo boshobora gukemura ibibazo byanje. Ngo amarira yawe ngo arashobora gutuma ngo abantu basubira kugira kagatima ko gukunda gati Kirikou amarira. Njewe nsanzwe nkunda famille yanje. Ureze no kuyipostinga nsanzwe nkunda famille yanje kandi sinzi impamvu abantu babivuga gutyo ariko siko bimeze. Muri rusange nje ndakunda famille yanje kandi uko bimeze ubu ngenda ndakura umuntu ashobora guhangana n'ikibazo ushobora kugira ntarinze kwitwaza ikindi kintu ngo kugira ngo ane naco nitwaze nk'uyu munsi ntidushobora kuwucira urubanza tuvuge ngo ni mwiza canke mubi. Turaza kurindira nitwaja kuja kuryama tuvuga ati kumbe umunsi wari mwiza canke wari mubi. Rero no kuvuga ngo umuntu yarazimye atarapfa canke ngo yaratse atarapfa uri kuribesha cyane uri kuramucira urubanza kandi agihari. Nibaza ko navyo atari vyiza rero. Kandi niyo ngeso yuko umuntu mu Burundi ateye imbere acaba abantu bumva ko ngurana ngo arateye imbere ngo rinjira ngo uzora ngo nasohoye ngo reka turabiya kabiri kubera turabiya kabiri kandi ntamenye igikorwa cyane buri mwanya byagutwaye. Kandi rero ikibazo cy'abo bantu babivuga nibo baba bagufashije no kuri irya ndirimbo ya mbere bagaca bagutega iminsi kubera ko pati umuntu wowe uzi ateye imbere aba ari ikimenyetso cy'uko nawe uzotera imbere. Aba ari ikimenyetso ko pati wowe uteye imbere ngo ntiwarongoye nanjye ndabona ko nzorongora kabisa. Ijana muze muri comment muko niko bimeze atwari sample basi zari fresh nta ngorane. Kibaye kuri mugenzi wacu dukwiye kwinezererwa ari ciza kuko natwe kiba gishobora kutubako. Agenda ndakwifuriza amahirwe menshi. Asante sana. Ijya jana arafise mu mwanya na mera ni sawa. Asante sana. Muri abantu mwamye muri kumwe nanje kuva ku ntango gushikana uyu munsi. Iyo ndi ngahe mba numva ndi muri famille niyo mpamvu nisanzuye kurusha n'abandi. Ari umutumire yigeze yisanzura muri iganiro kondosha. Ibazi. Babandanye baje no kuraba indirimbo yanje abumva ko ari urukato bayifashishe bariko barakora akazi kubera iyo turiko turakora akazi twifashisha inkato. Yo, what's up everybody? My name is Badman Rasta all the way from Akeza, you know? Wow, go on my people. Yes, bakunzi wa open mic. So, yes, bakunzi wa open mic. My name is Patrick. Ndi kumwe n'umuririmbyi. New generation kaze cyane muri no minsi ntako tworohera. Kirikou A Kili. Ndakura mukije. Yambo cyane Patrick n'abakunzi bose ba open mic n'abakunzi ba Akeza point muri rusange n'abakunzi b'umuziki ndondi muri rusange. Yes, ndabaramukije. Twa turi muri studio shasha ya Sama Open Mic. Nibaza ko ari wowe muri inzo wanyu mugira isezerere kuko byari twuma tuzana iyindi shasha ijanye n'ikindi gihe kandi. Bakoze kungira uwanyuma. Ubambere zo wanyu. Ubwanyu bazo mu bambere. Murakoze cyane. Biba biri fresh cyane. So ni indirimbo tuza kugaruka ko imeze neza. Film itangura imenganye movie sana. Kwepa. Yeah. Kugira mu tori rya story canke izira gitwe kwepa mwari muhereye mwiyumviriye gute izina muri rusange? Nuko nyene mu buzima hari ibintu byinshi byo gukwepa kandi utabikwepye bishobora kukugirira ikintu atari cyiza. Twahisemo kurimba indirimbo yitwa Kwepa. Hama amasanamu yayo yakozwe na John Elar. Kuriya byagenze niwe abifisemo uruhara runini cyane. Kukuntu byapanzwe kukuntu byakozwe ari amasanamu kugira se kujya. Rero nabace bavuga ati muradusabira muzo tubarize Kirikou iyi film true stories zobandanye. Kaya kantu gatoyi cyane gato gatangura. Ibaye movie. Nuko yikina. Azo ari fresh cyane. So ni video ubona kari nziza takanenge na kamwe karimwo ariko nsubiraho gatoyi hari musi wigeze kwidogera umuntu umwe aramubwira ati mbe murazi
uburyo tuba twasizemwo murazi inguvu nyinshi biba vyadutwaye mukaza mumva umuntu ariko araponda ngo igikorwa n'ikibi kandi urukato abantu bo kuri Facebook mani baba bari urukato so muri iyo bavuze urukato kandi uziko uburyo wasizemwo ari bwinshi utazona bukuramwo wabikoze kubera ubikunda kugira werekane ishusho y'igihugu nziza wewe muri kiyagiye commentaire nk'iyo commentaire mbi jewe naco zimbwiye kubera ko kuva nkitangura urugendo narose commentaire mbi na nziza rero ni ibintu namaze kumenyera kandi commentaire mbi ni kuri jewe ni ikintu kiba gikenewe cyane imfasha guha agaciro commentaire nziza ikindi naco commentaire mbi kuri jewe ni nziza irankomeza kandi nsanzwe ndanabitahura ko nta kintu ushobora gukora ngo bikundwe n'abantu bose nkuko nanje bihora bishika akabaho nk'abantu bakora nk'ikintu nanje nkumva ko kisameze neza ariko nubuhe buryo bivugamwo ni gute ubishikiriza ko igikorwa utagikunze nyimba utakunze igikorwa si byiza ko nundi umwumvisha ko atari cyiza kubera ko ugutwi kwawe nivyo nta muntu yoza kuguhariza uko ugutwi kwawe kumva ibintu ariko nuco ushaka kumvisha n'ugutwi kuwundi kwico kintu kitari cyiza muri rusange commentaire mbi njewe nacinwaye kiba ari kibazo cyane ari bon kabisa nkaho undi muntu ngo uranci intege kandi atazombwira ubu ngo bace bazishona abari atari so ni team yanyu tubona yuko mwitegura igikorwa cyane bibatwara igihe kingana gute kugira ngo audio canke video ije kumugaragara urabona ko ari projet ibirimwe abantu benshi abari mu kwitanga eske amahera mushiramwo murayagaruka ko nayo dushiramwo twayakuye mu muziki nubwo atogaruka nayo dukoresha twayakuye mu muziki ariko nibaza ko twebwe biri mu bintu bituma duteba gusohora igikorwa kubera ko turakunda iyo dusohoye igikorwa kibi gikorwa kinini nya cyane audio biroroha cyane ariko video kenshi biba bigoye kandi umuziki aho ugeze iyo uri kumwe n'amasanamu biroroshe cyane kuwushikana kure so ni tuwa mwakoze mu gihe giheze uno munsi biboneka ko mugomba musubire kandi mutembere kandi babitega iki ku bantu batigeze baronka iryo bakwiye kubaronka muri bijya bihe bitandukanye bitege twebwe kwanza ama bitege ni no kunezerwa bitege n'imiziki mishasha hazogera ko tugenda gukora iriya tuba tumaze gusora n'indi miziki myinshi abo baba batakunda imiziki yacu ariko b'abarundi bazoze badushigikire badutera iteka baze kubw'igihugu kubera ko si ibintu biba bisanzwe kumva ko umwana w'igihugu agiye gukorera ikintu nka hariya kandi by'ukuri tugiye gukora nka concert ko nabibonye ntabwo tuba twiteza abazungu kweri ategezwa kuza biwacu nibo batuzi abazungu ni batuzi rero umuntu wese iyo bari muri Europe ndongereho n'akajyo ko kumutumira ariko tubanze tunashimira abo bwa mbere kubera ko nyimba badutumira igira kabiri nuko bajya abo bwa mbere badufashije baje bakadushigikira n'abandi bakabona ati bari abantu barashigikiwe rero umuntu wese aje kudushigikira mu giteramo twakoze muri Europe Imana muhezagire n'utajeho bitakundiye noncuro azozi so ni foto twabonye muri kumwe n'umuririmbyi Satsi bamwe bakibaza ati hariho collabo igiye kuboneka bimeze gute muri rusange mwari mwambaye impuzu zisa zishaka gusa jinx iriya foto twagize kuri Dunda na Buja FM twafashe agafoto amusabye kugira muhuze naho byagenze namurondeye sumu grand frère basi namurondeye umve ko atakiribizi sangana kiribizi caramu mwanya turafata agafoto turongeraho n'akajyo ko kuganira twarapanze ibitari bike Mana niya tuje imbere inshallah abantu bazobibona zikibazo gucyo yegereza abatoyi bawe kugira ngo babe ubwitwazo ushizana yamarira ngo yakera nje nije Imana ica kuri jewe nkemura ibibazo by'abatonya banje sibo sije noca kuri wogira bakemura ibibazo byanje navyo boshobora gukemura ibibazo byanje ngo amarira yawe ngo arashobora gutuma ngo abantu basubira kugira kagatima ko gukunda gati kiri kuba mwana njewe nsanzwe nkunda famille yanje ureze no kuyipostinga nsanzwe nkunda famille yanje kandi
sinzi impamvu abantu babivuga gutyo ariko siko bimeze muri rusange nje ndakunda famille yanje kandi uko bimeze ubu ngenda ndakura umuntu ashobora guhangana n'ikibazo ushobora kugira ntarinze kwitwaza ikindi kintu ngo kugira ngo ane naco nitwaze abantu babivuga nibo babiyumvira wacha subira ingozi kuri batoyi nicoke mu kico kibazo naho no posting ifoto ndi kumwe n'abatonya banje kibazo nagize nicoke mugwa no guposting ifoto ngo kubera ko ndi kumwe n'abatonya banje wapi sanzwe nkunda abatonya banje muri rusange. So ni collabo mwagiraniye na Bruce Melody ba Tis Easy kubona ko na ba Kivong hariho n'izindi ziri mu kabati tutashoboye kuvuga ziri mu makungu cyane uno munsi nka Akili vision yiwe na stage amaze gucamwo simvuye ngo yibona gute muri kazo cyanawe batabanye ibona je. So ububona ugenze kuki uno munsi nikicaye wishimira muri rusange abantu Imana muri rusange kuri wewe uravye muri rusange nashimira Imana mashimira n'abantu bagiye bamfasha kugira nshike ngaha ngeze ashimira n'abagiye banca intege nkuko nabivuze kandi atantege ufise nta ntege ngira none abandi azifise ubungo barazishona muri rusange ishimira Imana n'abagiye bamfasha n'abancine n'abandi bakunda kuvuga akajambo ngo uyu muntu agize media tour hanze mashazima sinzi ko bakumvise agize media tour Europe ngo acazima sinzi ko bakumvise sinaenda bizi nawe ufise commentaire ngo iyo umuntu agiye hanze akigira media tour bacazima sinzi siko ndabibona nje wowe ubibona gute agenda yibona biri fresh muri kuri target nziza cyane mugabo nagisomye muri commentaire ati abatipe ntubona ko bagihanze zishobora zimba nka runaka uko menga rero iherezo ryabo bibugira media tour abo bantu ba kandi gucira imanza ubuzima bw'umuntu nabo abantu baze babihagarike nkuko nyene umuntu nk'uyu munsi ntidushobora kuwucira urubanza tuvuge ngo ni mwiza canke mubi turaza kurindira nitwaja kuja kuryama tuvuga ati kumbe umunsi wari mwiza canke wari mubi rero no kuvuga ngo umuntu yarazimye atarapfa canke ngo yaratse atarapfa uri kuribesha cyane uri kuramucira urubanza kandi agihari nibaza ko navyo atari vyiza rero kandi niyo ngeso yuko umuntu mu Burundi ateye imbere acabaho abantu bumva ko ngurana ngo arateye imbere ngo rinjira ngo uzora ngo nasohoye ngo reka turabiya kabiri kubera turabiya kabiri kandi ntamenye igikorwa cyane buri mwanya byagutwaye kandi rero ikibazo cy'abo bantu babivuga nibo baba bagufashije no kuri irya ndirimbo ya mbere bagaca bagutega iminsi nibaza ko atari ikintu ciza dukwiye kugihindura ahubwo umuntu ateye intambwe imwe tugashiramwe ingufu tugashiramwe kumushigikira agatera n'iya kabiri agatera n'iya gatatu kubera ko pati umuntu wowe uzi ateye imbere abari kimenyetso cyuko nawe uzotera imbere abari kimenyetso kuko pati wowe uteye imbere ngo ntiwarongoye nanje ndabona ko nzorongora kabisa ijana muze muri comment muko niko bimeze atwari sample basi zari fresh nta ngorane kibaye kuri mugenzi wacu dukwiye kwinezererwa ari ciza kuko natwe kiba gishobora kutubako Chagenda ndakwifuriza amahirwe menshi asante sana ijya jana arafise mu mwanya na mwera ni sawa asante sana asante sana. So ikiganiro nisama open mic nikaye kajambo ubwira abakunzi b'ikiganiro open mic kandi wongera unabibutsa ko indirimbo uri kuri YouTube dutegerezwa kuyiraba paka gushika iturambiye nizo yenda kwarambira nzo ndabatamwe rero mfata kanya ndabashimire shimire abakunzi ba Keza bose muri rusange shimire na Keza muri abantu mwamye muri kumwe nanje kuva ku ntango gushika n'uyu munsi yo ndi ngahe mba numva ndi muri famille niyo mpamvu nisanzuye kurusha n'abandi ari umutumire yigeze yisanzura muri iganiro kondosha bibazi content creator urumva muri rusange muri abantu bo gushimira cyane no kuba rero hari abantu badukurikirana bikaboneka ko ibintu dukora tudatamba twirorera aribo bakunzi ba open mic mane bahezagire cyane babandanye baje no kuraba indirimbo yanje abumva ko ari urukato bayifashishe bariko barakora akazi kubera iyo turiko turakora akazi twifashisha inkato mane bahezagire ziba zimeze neza sa ziya nkato inkato ni sawa inkato zirimo ibintu bimeze neza nuko asante sana big up